চলবে, চলবে। বিজেপির দুষ্কৃতীরা গুন্ডা বাহিনীর তাড়াতাড়ি অ্যারেস্ট করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। বিজেপির সন্ত্রাসকারীরা অতি সত্বর তাড়াতাড়ি গ্রেপ্তার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। সারা ত্রিপুরা, তিপ্রাসা লড়ছে। লড়ছে, লড়বে। সারা ত্রিপুরা 19 দফা তিপ্রাসা বিজেপির বিরুদ্ধে লড়ছে। লড়ছে, লড়বে। Chwng tini kha dumani rally eba protest rally khaina nai tongo. Chini Mungiakami Block Committee bai luajijak YTF, Tipra Motha, TWF, kaitham unit bai romwi chwng tini kaisa kha dumani rally khaina nai tongo. Tamoni kha dumani rally khaina nai himale miya hor thangnaio chini Surmago counting paimani yagulo chini borom gwnang MLA Brishaketu Debbarma tei chini MDC Bidyut Debbarma sir ni gari bokhakjak kha. Khowai town o koyekjon BJP gunda bahini tei mafia rok bai borok nok phirok lai phuru, Kamalpur ni nok phirok phuru Khowai town o borok no identify khaigwino ichhagoto bhabeno borok gari bokhak kha. Aboni bagwino chwng tini jobab kaisa reaction rima hai kwlai kha. Omo hai khe jodi chini bwskango teibo omo hai khe gari bokhakjak tongkha, chini Tipra Mothani kebo adongni gari phano bokhakjak kha, MDC ni phano wngkha, chini EMC ni phano wngkha, ba MLA, montri, CM rokni phano wngkha hwnkhe chwng omo hai khe aswk tonglak. Chini sara Tripura chwng chini tamo sikla, tamo bwrwi bodol, tamo parents party chwng jotono yapri baksa khai aswk tonglak. Nangkha khe chwng National Highway block khainai, nangkha khe chwng omo hai protest rally khainai, nangkha khe chwng thana thang deputation rinai. Omo hai borok mafia jodi omo hai khe gundami khai tongkha khe chini media channel twi ang sana muchugo. Jara prosasono tongnai, borok bo nukthung, sai manthung, omo hai khe openly sal kwthang kwthang, sarwi kwthang kwthango town o kaisa chini Tripura hasteni bumung gwnang Brishaketu MLA sir ni gari no bokhokmani belai kheno chaya. Poroborti o omo hai generation tongnai rok teibo omo hai gundami bulaimung teibo swrwngmung phainai, omo hai khe tongkha hwnkhe chwng chini Tiprasa rok kosong kosong aswk tonglak. Chwng belai kheno chini kha dumjak tei chini khao jolimani bo kaisa tongo. Tini o je rally o bwswk hai borok gathering khna? Chini tinini rally o oro to phai manjak phaikha, ang porichoi rina thaising pok thangkha. Ani gana oro tongo, yang tongo chini central ni secretary, YTF central body ni secretary tongo Nilkamal Debbarma. Tei ani gana o tongo YTF ni block president, borom gwnang Sopon Debbarma tongo. Tei bono karwibo chini ukulok rogo district ni YTF leaders rok tongo, warriors rok tongo. Tei bono karwibo Tipra Mothani tei TWF ni warriors rok tongo.